Au Jean, mon beau Jean, Jean, Jean du jour et Jean de la nuit, Jean du toujours et du jamais, Jean du tout et du rien, Jean bleu, Jean rouge, Jean blanc, maillon de mon amour, Jean du fédéral et du provincial, Jean de Sherbrooke, Jean, mon Jean à moi, Jean, petit Jean, grand Jean, Jean de tous les formats. Pourquoi les gens méchants sont si méchants avec toi? Toi qui ne demandes rien sauf aimer et vivre. Tel Épicure, tu te contentes de plaisirs simples et vastes. Un verre d'eau, un brin d'herbe, une fin de semaine à sa gare, un magret de canard. Et les gens te jugent. Ils te jugent. Mais pourquoi? Et moi, je t'aime. Je sais que tu es en vacances. Je lis les nouvelles, tu sais. Je t'imagine sur une plage de France avec ton teint blafard et un costume de bain. Et je me sens bien. Je me sens mieux. Mais montre-toi, Jean, montre-toi, sors de l'eau de tes vacances et viens te blottir contre moi, toi, moi, nous, toi qui donnes tant et reçois si peu. Persiste, Jean, mais persiste, persiste et signe, mais signe, nom de Dieu, et ne laisse pas les méchants venir à bout de ton envie de donner, et fais-toi aller de ton amour dans le don de toi. Donne, donne, donne et redonne avec la fièvre au ventre et la passion dans les cheveux. Donne, Jean, mais donne, donne l'île d'Anticosti qu'exulte mes redevances à tout vent. Donne-moi l'enveloppe brune de ta douceur, je te montrerai l'étendue de mon amour, plus gros que l'amphithéâtre du maire Labombe. Et matraque-moi d'amour avec ta loi 78, avec une langue qui perd son français, et affiche-moi l'anglais à fleur de peau, avec une touche de mon Harford et des relents de CPE, dans une passion de plan nord, dans une belle tendresse de gaz de schiste et une sensualité du scandale de construction. Je suis si triste que les gens ne t'aiment pas. Dans un pool de hockey, tu ne serais pas le premier choix, ça c'est certain. Mais ne lâche pas la patate, Jean. Pense à Bruce Wayne, pense à Batman, à tous ces gens célèbres qui ont tenu bon dans l'adversité. Et chante-moi la pomme de tes stratégies électorales et monte dans mes sondages qu'explose ta cote de popularité. Et hisse-toi au sommet de mes intentions de vote. On finira bien par t'aimer, nom d'une pipe. Rhododendron, chrysanthème, azalée, potentille, hibiscus. Cela est impossible, même les plantes sont contre toi. C'est un complot. Oh, cela me rend triste. Sniff, sniff, sniff. Mais qui diantre finira donc par t'aimer sur cette terre infâme? Ah, mais que vois-je au loin? Mais c'est toi, Canada! Oui, c'est moi! Mais que fais-tu, Canada? N'avons-nous pas bien fédéralisé la dernière fois, dans le grand lit fédéral d'amour, le jour de ton anniversaire? Tu en veux encore, c'est ça? Non, je veux parler à Jean! Mais Canada, tu sais que Jean est en vacances. C'est l'été, il ne travaille pas, il batifole. Ce n'est pas le temps de parler de politique. Toi, tu n'es jamais au repos. Tu es fort et véloce, Canada. Je sais, mais je veux lui parler! Du calme, Canada. Il n'est pas là. Je n'y peux rien. Que voulais-tu lui dire, Canada? Je peux lui faire le message, tu sais. Je voudrais lui dire que je l'aime et le remercier de m'avoir sauvé la vie au référendum de 1995. Sans lui, j'aurais été perdue et triste. Mon capitaine Canada, mon Jean d'amour. C'est vrai qu'il t'a sauvé la peau lorsque tu avais le feu aux fesses. Comme c'était beau. Sniff, sniff, sniff. Comme c'était beau. Je m'ennuie de lui. Il me manque. Je veux qu'il vienne me rejoindre. Oh, que ça me touche ce que tu dis, Canada. Ça me touche. Peut-être qu'un jour, Jean ira te rejoindre dans tes jupes. Mais en attendant, prends ma main et embrasse-moi, Canada. J'ai envie de pleurer. Nous avons enfin trouvé quelqu'un qui aime Jean sans compromis. Et c'est toi, mon beau Canada. Oh, que c'est toi.